Se volvió. Por ejemplo, en el living, en el comedor ideal, ¿verdad? Mirando las mesas. También quiere salir. Pero ¿qué pasa? La entrada de la casa va a hacer que todo salga. Que sale la prosperidad, sale el dinero, sale todo. Entonces, los espejos, si bien hay que tenerles cuidado, nos ayudan y nos multiplican todo. ¿Tú sabes que apliqué el consejo que me diste la primera? Ay, sí, yo quedé un poquito en la sorpresa. Ahí tenés que apretar ahí el mismo.